Ahoi! Minu selja taga on üks nõukogude aegne lipulaev. Ma ei teagi, kas ta on 07 või mis asi see mudel on täpselt. Aga igal juhul tollel ajal, kui see oli siis 85 või midagi, oli see iga mehe unistus 09 kõrval. Nii et see konkreetne auto on siis ralliks kohandatud ja mina nägin teda viimati umbes 3 aastat tagasi. Ja siis juba mitte siis originaalmootori peale, vaid siin on siis Toyota, ma ei mäleta, mis see tähis oli, 1600 mootor. Tegi päris korralikult seda horsepowerit seal Dünos, nii et nüüd on ta siis 3 aastat olnud kadunud ja tuleb välja, et ta 3 aastat ei olegi sõitnud ja upgrade itud on siin sillatalasid, veermiku, vedrustust ja oli plaan, et läheks siis nädala lõpus võistlustel, aga ennem seda testisid seal kuskil jäärraja peal ja selgus, et tundub, et on kütuse näljas, ta ei tööta ja kui meelitad, siis liigub, aga järsku gaasi vajutades hakkab puterdama, nii et suure tõenäosusega on siin surnud kas mõni kütusepump või mõni andur, aga see selgub õige pea, sest et ennem tuleb teha korda tagumine käik ja Magnus hakkab seda lammutama, sest tagumine käik ei lähe sisse sellepärast, et käigukast ei lähe, sequential kast ei lähe siis neutraali peale, seal on see lukk on ja et see lukk millegi pärast ei tööta, võtab lahti ja vaatame, mis seal sees on ja siis juba järk-järgult vaatame, kas jõuame Dünosse ka. No mis paistab? Õlilekked on siin. See on ralli auto. Tähendame üles. Veel just pandi peale mootor siia. Jah, aga siin on käigukasti sees on midagi. Nahkab. Ja seda teab. See ütles, et see otsakaan käib ära ja siis saab selle korda teha. Ta ütles, et lihtsalt maa peale ei saanud seda teha, ta oli traileri peale auto juba. Seda ta teab, jah? Ei, mis asja? Ütle seda uuesti siia ka. Ta pidi ju tegema ise ju. Ei, ta pidanud siin, meie pidime tegema. Meie pidime tegema. Tellis töö, ütles, tehke korda. Aga midagi hullu pole ju. Nii et selle teeb korda, vaatab, kas lambdad, boostid ja kütuse rõhutassid on olemas ja siis siin on siis see lukk on ja siin üleval nüüd. See on see lukk, aga see on hetkel tühi. Jah, ta ütles, kuradi vedru või mis iganes seal sees tavast läheb. Aga tundub, et see ei ole esimest korda, see on tal mitu korda juhtunud. No aga hakka lammutama, siis mul reedeni pole palju enam jäänud. Ei, ma pean selle homme ülehomme Dünosse panema. No nii, Dünos ma olen uue ilusa tutimütsiga ja siis vaatame, mis siit välja võlub. Praegu igal juhul juba siin siia sõites oli täitsa juba eeskujulik, nii et allus pedaalile ja reageeris. Mul tundub, et siin on midagi trompetitega tehtud ja tagumine käik töötab. Lambda anduri avastasime, et see, kui üles soojenes, siis jäi lukku ja vahetasime selle ära. Ja nüüd Magnus paneb siin auto kinni ära ja tuli mulle appi. Vaata, tegelikult on ju arvestatav abi, sellepärast, et kui sa vaatad neid autosid, siis need juba alt on mustad ja sitased ja mina olen siin puhta riidega reeglina, kes autos istub. Risti ei anna panna, jah? Jääb vasta sumpsi või? Võib-olla see on tagavedu, et võib-olla ei lullu. Ja hobujõudu ka ei ole nagu väga palju. Võib-olla püsib küll. Last alla. Anna, et saab hea. Paneme eest ka kinni, siis näeb. Ma saan ju teha ju natuke koormata vaata kõvasti ja siis teha vähe suurema pöördega. Väiks tõmbed, siis näeme, kuidas ta sikutab. Ja saab alati seal lisariho panna, et Ja. Sa polegi ammu Dünos abis käinud? Pole jah, pole olnud ju. Pole ju praegu on ju üldsegi nagu Düno mõttes natuke rahulikum aega. Vaata siin need kõik ju pidasid jõule ja siis mõtlevad, et aega on ju küll, ega siin ju võistlused on ju alles ju kevadel. Aga õnneks need mingisugused jäärrajamehed, need ilmuvad vähe varem välja, et ei tiku sellist asja, et tuleks maikuus kõik korraga. Aga jah, vaatame. Äkki saab hea.
kuidas oota, aga räägi, kuidas teil driftiga on, millal esimene võistlus on? Ma isegi ei tea, pole kalendrist vaadanud, aga siukene Tavaliselt kuskil mais on. sinna kanti, aga see on see, et trenni asju tahaks ka teha, et üks see võistlus, teine siin sees sa pead ikkagi auto testima ja mehel tolmu maha lükkama Ja, mehe pealt eriti. just, et trenni, et Kuule, aga see auto ei lähe ju kuradi talvega raskemaks, aga juhid lähevad millegi pärast. juhid lähevad küll raskemaks ja sealt ongi hobimad juurde vaja. Jah, sellest driftiautost, millest jutt käib, teate küll, et seal on nüüd vana juht on tagasi ja siis vaatame, mis sealt välja võlub Dünos. Aga istume sisse ja hakkame ladat kiusama. Kurat, nüüd selgus, et sisse laski tembiandur. Jebib siin, hakkas järsku siin vibratsiooniga üles-alla hüppam. Vaatasin, kütuse segu hüppab nagu millegi pärast. Aga on juhe katki või ei ole, ei tea? Mingi vigatus on, jah. On, jah? Vigamu katki, jah. Sigavad raudme katki. No aga siis paneme ukse kinni, teeme korda. Pole klemmi taga või? No see oli siin sees. Esimene asi, mis paistis, oli see, et seal siin niimoodi 2 karvaga koos. Oota, ma panen, fookuseerin sisse. Jah. Okei. No sellepärast ta hüppas üles-alla. Ja ma räägin, et ma vaatasin eile, et tempi näitab päris ilusti ja siis järsku vaatan logi, et kurat, mingi jama äski hüppab seal kuidagi naljakalt ja nüüd siis Dünos, nii kui tõmme vibratsioon tuli, siis käis seal -10 ja +30 vahel. Ja nii kui natuke sikutsid selle aastase otsast, siis klemmi tagant ka ära, et Oota, kas on vaja äkki käia kuradi tuua juppe või? võib-olla mina mulle korra toome mingisuguse tükki juhet ja Kolvi ja? jah. Sellist on näidatud kahjustada saanud, tundub. Vaata, kui kaugelt see on. Kas klemm tuli ka välja või? Või klemm on alles? Klemm on kõdas. Okei, siis saab äkki pika juhtme jupiga joodab sinna pikenduse külge. Klemmi ära võtma, jah. Saab selle klemmi tagasi pressida ja lihtsalt uus juhe võtta. See on juba parandatud ühes kohast ma mõtlen. Jaa, tundub küll, et ma arvan, et see põhimõr oli võib-olla meil. Okei. Lasen nulli, vajutan vaikselt peale. Lähen kuskil 90 prossani ja nüüd ta juba seisma ja nüüd tuleb jälle 40 peal tagasi vahepeal. Näe, 50, 40, 30 ja siis tuleb uuesti tagasi. Nojah, TPS ja Andur ka tuksis, nii et vaata, mis kood sellel on, et võib-olla ikka äkki saame selle kuskilt tuua, et omanik ei teadnud, mis Andur see on. Sest kuna see on ikkagi vabalt hingav auto, siin on trompetitega kõik ja kogu see kütuse ja süütetabeli kalkulatsioon käib ikkagi TPS ja Anduri järgi, siis see on väga eluliselt oluline, et teda ei kasutata lihtsalt niinimetatud kiirenduspumbana, vaid ta reaalselt kalkuleerib selle järgi. Ja vahepeal, kui sa hoiad seal 80% gaasi, siis hüpatakse 40 ja 50 peale ja see tähendab seda, et lisatakse äkki seal mingisugune 5 kraadi süüdet ja võetakse kütust maha. Et see ei ole hea, nii et selle peame ka korda tegema, vaatame, kas... Vaatake jahu ka veel. Jah, see on toru on ees. Saab hakkama. Noh, jah, mis see on? Eks see on. Auto on ju 3 aastat seisnud, ega siit võib need üllatusi veel tulla. Praegu hetkel üritasin hoida ühtlase gaasiga, ei saa. Hüppab edasi tagasi. Ma võin seda filtrit sinna panna, aga see teeb pedaali laisaks ja siis ei saagi niimoodi sõita ju. On-off saab, aga mitte nagu võidu normaalselt. No istud pimedas nurgas hommikul vara või? Jah. Eile meil pooleli väike vats Dünos. Mis siis seis on? Mis andur seal oli ja mis sinna asemele paned siis? Seal oli niisugune UK-st toodetud mingi spetsiaalne andur, mis ongi nii-öelda ainult racing. Aga sellega on see mure, et see on ainult UK-st ja seda muret ei saa. Ja meil on vaja, et homme võistlusele auto läheks. Jah, ja mis on nagu üleüldse ralli auto mõttes nagu kehva, et kui sul rajal läheb, kui sa võtad seda, kui sa ei ole tellinud. Aga vaatab, mis sobib BMW E36, E46 andur. No neid peaks igas nurgas olema. Neid saab nagu igalt poolt võtta, et enam ei ole vahet.
et tundub, et sobib, võib-olla vajab väikse modifikatsiooni, siis teeme hetkel adapteri vahele siia lihtsalt, kuna ei taha juhtmekimpu veel ümber teha. Ehk siis saime pistiku, lemmid ja tundub, et võiks sobida. Aga jah, pane kokku, siis lähme Dünosse, vaatame, proovime ta füüsiliselt ka külge panna. Jah. See on jah, et tegelikult on oluline kasutada juppe, mis on nagu levinud ja teada, et on ära testitud ja katsetatud ja toimib ka, sest ma eile sain omaniku käest teada, et selle konkreetse tükiga ongi hädasi. Ja kuna see auto on ju trompetitega ja vabalt hingav, siis ta ei käi MAP-sensori pealt, ta käibki DPS-i pealt, sest et vaakumit ei ole mootoris. Ja kui see DPS-i andur peaks nüüd villa panema seal edasi-tagasi hüppama, siis ei ole süütetabel, Kõik on valesti. ei ole kuradi kütusekogused, kõik on täitsa valesti ja seda oli ka tunda, nii et ei ole. Ja siis veel lisaks ma pärast räägin selle IAT-sensori teema ka ära, mis siis õhtul veel avastasime, nii et koha peal. Nii et pane kokku nüüd, paneme leekima. Yes. Aeg on raha ju. Ja muidugi. Nagu ta on? No enam-vähem, saab paika äkki. Ajutselt dünoarad ja... Ja siis pärast sõidan töökotta ja siis paneme paremini. Ja, et ta praegu selle saaks kinni küll, aga siis ta on see asend on natuke vale hetkel. Et tuleks offset'i teha. Ta näita mulle. Et ta Ja. niimoodi on see puldi kuskil. Aga see on see, kui trosselt võitad. Ja läheb põhi ära. Ja, siis ta liigutab ära ennast. Eks tuleks panna natuke offset'i ja siis on juba nagu käiku külje veel. Aga vilja otsa läks ja alguse põllupuu. Okei. No vaatame, paneme kinni, siis teeme selle kalibratsiooni ja vaatame, kas õnnestub. Ma pean siia sisse saama ja... Asi ei ole selles, et ma oleks nagu ulme suur, aga lihtsalt rool on, mis ei käi ära ja siguli iseenesest on väga väike ja... Nägid sa? Sain sisse. Nii. Laseme toa haisu täis. Siin ei ole midagi. Selle vendipuldiga kaela ja vaatame, kas käima ka läheb. Natukene jah. Väga hea. Nüüd käib nagu kellavärk. Ma niimoodi see... Põhimõtteliselt ma sätingi, siin ei ole ju tühikäigu mootorid ega mitte midagi, et ta külmas peast käima läheks. Praegu vähemalt me näeme IAT on vähemalt 18-17 kuukse lahti tegi. Ennem oli 30-25 ja siis tekitas vähe kahtlusi. Vendi tööle jah. Kuidas on? Lekkeid ei ole? Lekkeid alla juurde ei ole tulnud midagi. Toimu ei ole, jah? Väga hea. Oh, käib hoopis teismoodi. No ikka väga palju paremini. Ja vaata ees. Et siin see nipp oligi. Noh, häda otsa või? Ikka jah. Nüüd on see kuradi, see asi siin liigub, kui ma siin dünotan ja siis nüüd murdis ära juhtmed selle anduri tagant. Jah, täpselt selle nii-öelda klemmi tagant. See, mis seal sisse läks. Vaatasin, et sisselasketemp läsku viskas 30 kraadi ja siis segu läks kuidagi rikkaks. Ma esialgu nägin, et segu on rikas ja hakkasin otsima, miks ta järsku rikkaks läks ja siis loogiline. Ta on -30 arvas, et õhutemperatuur on väga külm. Yeah. Ja siis, kui sa liigutsid, siis see näit hüppas ka. See oligi tunda, et selle lükkas kokku poolesse ja ühele mitte otse, vaid tegi selle jõnksu sisse.
Ühesõnaga me teeme praegu ajutise ratsi, et me saame ära tünotada ja siis läheme töökotta, hakkame neid andureid siin installima. Korralik paigaldame. Ralli tuleb ju. Selles ongi ära. Kõigil on viimasel hetkel kiire ju. Ega siin, kes see ikka siin öö arvelt teeb. Aga noh, äkki saab hea. Igal juhul hääl oli palju parem. Ja, kui Andur õigeks sai lõpuks. Ega meil muud varianti pole, võtame siis selle anduri sealt ära, et me juhet praegust siin remontida ei saa, siis et kiiresti saaks auto häälde. Paneme anduri kuhugi siia serva peale, et ta saab siit ikkagi tuult ja välisõhku ja ta ei sikuta seda juhet küljest ära. Teeme seade ja siis lähme töökotta, hakkame tegema siis seda parandustööd. Vaatame, kas rehv ka sulab või? Ei olegi päris okei. Kleepub küll ja puhas on see talverehv, aga selle jõuga ei ole probleemi 200 aubööda. Vaatan siin 3 aastat vana graafikut, siis oli 210 hobujõudu ja 215 newtonmeetrit, on ju. Siis täna on meil 192 hobujõudu ja 191 newtonmeetrit. Midagi on siin muutunud. Ma sain aru, et summutit on muudetud. Ja muud ei teagi, et igal juhul natukene ja ülekandeid on muudetud, mis ei peaks nagu seda mõjutama. Et siin veidikene on igal juhul jõudu vähem. Miks? Kes seda teab? Aga fakt on see, et mis meil siis on siin? Ütleme siuke 15-18 hobujõudu on vähem ja siukene 20 newtonmeetrit. Sellisel autol oleks see tegelikult abiks, kui see oleks olemas, aga nii on see praegu on lihtsalt midagi pole teha, et ma mängisin siin ja katsetasin erinevaid asju ja rohkem siia juurde ei saa. Siin mõni hobujõud sinna tänna ja piir on käes, et eks siis seda peab natuke rohkem analüüsima, vaatama seda väljalaset ja kas siin nukkmõll on maha käinud või rihma asend on muutunud
mida iganes siin võib olla, nii et näitan teile lähemalt ka, mis tulemus on, et sellega peab tegelema. Aga vähemalt on auto võistlus valmis. Me läheme nüüd kohe töökotta ja paneme andurid omale kohale kinni ja siis IAT-le teeme ühe korraliku juhme sinna ja mina lähen nüüd mööda maad kihutan siis töökotta. No näitad tükki või? Proovime, testime. Proovin seda kuidagi siit filmida. Okay. See läheb nüüd eraldi poltidega, jah? Jah, ja siis tekib siia sellele anduril omal polt. See oli häda, et nurk oli vale sellel anduril. No, proovin igati pidi siin kuidagi zoomida, aga ma ei tea, kas jääb peale. Äkki jääb? Ja siis läheb andur läheb niimoodi, jah? Noh, nagu päris ju, kuule. No nii, siiber külles, või teab mitte siiber, aga ütleme siis siibri andur või siis TPS, trotlapodi andur, kuigi siin ei ole trotlapodid, siin on 4 individuaalset, see on siis ITB-d koonust seal õhuboksis ja andur on nüüd BMW E36 oli, veel vanem oli 36 on. 36, 46 mõlemad, jah. Ja, no, tundub, et loeb, sest et mina igal juhul vaatasin kalibratsiooni üle, panin seal natuke neid volte aju seest ja märkisin ära siis põhimõtteliselt, kus on siis nullasend ja kus on siis põhjagaasi asend. Nullasend jäi sinna 0,4 voldi juurde, mis on okei. Ja põhjagaasiga jäi 3,7 juurde, mis on ka ideaalne, nii et iseenesest tipp-topp. Nüüd on vaja ära oodata, kuidas rallil läheb. Klepsud igal juhul küsiti. Ma vaatan, et siin ma panin autosse istme peale paar Racetune'i klepsu ka, nii et paneb auto külge, et kui kes siis Otepääle rallit läheb vaatama, siis, või siis kui video on juba üleval, eks ju, siis on see ralli juba toimunud, aga kui te nägite, siis on see sama auto, mida te siis nüüd videos näete meie juures Dünos ja Magnus siin teeb, vaata, ma näitan seda ka, et kuidas juhtmed on siin, aga need on ka, sellepärast on ka probleem, et need juhtmed on lihtsalt sikutatakse, vaata seda. No. Nii palju liigub, et siin on vaja teha niimoodi, et see juhe läheb sinna õhuboksi külge ja siis ta ei rebita vähemalt pistiku tagant ära. Sa nägid paremini, niimoodi liikus Dünos, jah? Dünos just lõpupöörde tegi niimoodi. Ja. Andis minna, et siis pole ime, et juhe ära tuleb. No aga selge, kuule, aga hoiame pöialt. Ma arvasin, meil tullakse kohe autole järgi. Ma veel lähen, panen ta käima ja lähen veel teen natukene siin ukse taga veel testi, et kas kõik on nii nagu ennem ja siis viskab juba treilerile.